News of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Sa tanan nga healthy oil nga makita sa Pilipinas, wala na sa may makaperdi sang extra virgin coconut oil nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. No? Kung masugot kag sa hindi, ining mga medium chain triglycerides nga ara sa D3 Bio, gina-increase ang production sa gitawag good cholesterol. Anong purpose? Kaya niya pangkwaon, Sir Boy, ang mga na-oxidize nga mga LDL mga bad or mga bad cholesterol. Ay, di mo na magtapik sa kana. Di mo tambay. Di mo magtambay, di mo magtapik da sa mga kaugatan, tingala mga ga-traffic na da. Pagkakasuna sa ni HDL nga ara sa D3 Bio, Sir Boy. That's why wala hypertension. Amo na sa mga pagtuon ang palainom D3 Bio, layo sa tsansa nga magka-high blood. Isa naman, Sir Boy, sa mga bulong sa hypertension ang ginatawag naton nga calcium blockers, no? Kaya ang calcium isa ini ka mineralis nga naga pa-contract sang imo nga heart, no? Ining rason nga nagakumos ang imo heart para mapagwa ang dugo sa imo nga heart, hindi dito magtiner. Kay kung magtiner ditong dugo basi maghitad ang imo heart kag magdako. So ang D3 Bio makabulig sa aton bilang natural calcium blocker. Kay ang D3 Bio naga-promote ini sang manami nga absorption sang magnesium. Wow. Magnesium sa aton. Amo na dapat balansigitan ni namo. Kinahanglan damo magnesium para hindi basta-basta manghalit si calcium sa lawas. So ang magnesium gina-regulate niya si calcium nga magdeposito sa aton nga heart. Kag kung may D3 Bio kamo, si calcium idulong pasang vitamin D3 mismo sa imo nga tulan para hindi siya magdamo sa imo nga blood circulation. D3 Bio with VCO. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumaw sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ang D3 Bio, ang bali Doc Ramil, rich in medium chain triglycerides, specifically ang lauric acid. Ang lauric acid nga ini ginapadamo ang aton good bacteria sa tiyan. Ang good bacteria sa aton tiyan, no, lalo na sila si Lactobacilli, si Bifidobacteria, kag si Streptococcus thermophilus, gina-convert nila mga dietary components alin sa mga may pagkaon, gina-convert nila sa isa ka metabolite. Ini na mga metabolite ni counteracts hypertension, no? Paano ginapanubo ang inflammatory rate sang mga kaugatan mo? So that's why ang inflammatory rate sa imo mga immune cell function, no, that lowers your blood pressure. So ini nga mga gut bacteria lang ini, hindi lang gapanami sang absorption sang imo tiyan sang mga minerales tungod ga inom ka D3 Bio. Ang D3 Bio tungod sa mga probiotics nga napadamo niya, ginapanami man ang B12. Ang B12 nga gut-derived nga ginimo sa probiotics gapanubo sang imo systolic and diastolic blood pressure. Ang inyo yung mga vitamin D3 nga plain nga ginainom, wala na antioxidant. Pero ang antioxidant nga D3 Bio may ara ferulic kag gallic acid. Di ka ba lumanta nga ang ferulic kag gallic acid kaya niya amligan ang imo nga gitawag mga nitric oxide or ining gitawag nitric acid, Sir Boy. Kay once nga ang antioxidant nga gallic acid kag ining ferulic acid dako gali ni makabulig sa kwan sa ginapadamo niya imo nitric acid. Amo nang natural nga gitawag vasodilator. Meaning pa ti nami ang flow, wala bara, tapos may high blood pa. Wala na tingala ko amo ning sikreto ni engineer. Gainom siya extend, gainom pagid sa D3 Bio. Para ang dugo rektato sa transmitter. May turbo boost na lapad pang highway, no? By turbo. By turbo. Nga by turbo, Sir Boy. D3 Bio plus extend. Sa rurot gid. High blood ka pa sina nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo, wala chance nga mag high blood because of
it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio! D3 Bio! D3 Bio! Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan,
walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialista. Kag ginadulong man sa inyo sang Centrum, alagang di magkukulang. This time check is brought to you by Centrum Advance. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga ka-K5!
Kamusta na kamo daw? Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon Subong Adlaw. Subong Adlaw, ay Biyernes na. Katapusan ini ka Biyernes. Aton sining pagpangalagad sa November 2025. Iti buwas Sabado 29, 30 sa Domingo. Balik kita sa December 1. Isa ka bulan kay 5 Lorenzo. Ay hindi kita maglitanay no. Pagmuna nga November ta bulagay, balik kita December 1. Amoy na mga inadlaw kadasig. Madasig sa mga inadlaw sa mong mga kakipay, no? Tikapay pang madasig man ang pag umwad naton, kung tani, kung wala lang mga kawatan sa gobyerno. Kamo ni nagalamon, nagadala sang kapigadon. O, damo korupsyon subong, bisan din na ngayon siya sa gobyerno. Kalabanan sa gobyerno may korupsyon. Hasta distribution yan isang AX. Kinakapunan pa sang pot ng mga barangay officials. Hindi mo kita sa naka-10,000 ang atag sa mga benepisaryo. Kinakapunan nila sang 8,000. Kundi mga pot. Dugangan pagid sa korupsyon sa flood control, sa mga infrastructure projects. Kag sa iban pa nga mga proyekto sang gobyerno kay kung nagakuan ka at transaksyon ka. Bisan mga ordinaryo nga mga clerk sa opisina sang gobyerno kapabati-bati sa mga supplier, sa mga kontraktor. Kabati-bati, wala kita daw. Yung may namitan ini kung may pangapi mo. Namitan ini kung may pang soft drink. That is duna na ina na nagakatabo subong. Sana nanuhay tuhay ng mga ahensya sa gobyerno. With all due respect ya sa mga mayo nga obra lang iyang ila. Mayara man da. Amal nilang pinakakorap nga ahensya sa gobyerno sa Pilipinas ang DPWH. Damo man ang taga DPWH sa mga matarong. Ambal nila BIR. May mga taga BIR mandayang mga tarong. Di bla Frances. Damo sa ahensya sa gobyerno nga damo korap. Kami tani kon magambal si Lord bla. Magkilat, mangilat, masugo si Lord. Lord! Kilati ang mga kawatan sa gobyerno. Galing kay Wayna nagakatabo, no? Ang mga biktima sang kilat ang nagakaigo sang kilat. Kung kaisa mga pigado pa nga mga mangunguma. Pigado pa nga mga pamuluyo ang nagakaigo sang kilat. Aton sini mga nagapanguna nga mga balita. Wave ko no ni Anay President Rodrigo Duterte. Hindi siya makatambong personal o ng warm body. O ang appeals chamber sa International Criminal Court o kon ICC maka-decide subong adlaw sa Philippine time karon ni alas 5:30 sa hapon. Magagwa no sa appeal ni former President Rodrigo Duterte na interim release. Kag iga-deliver ini sa isa ka open court in courtroom. Ang court sa The Hague, the Netherlands will be transmitted live pinagi sa ICC channels 5:30 PM Philippine time. Ano ang gina-expect sa aton mga pumuluyong Pilipinon. I think in-wave niya ang presensya niyan. So, bot silingon nga, wise sang hindi sa mag-attend personal. Number 1, ang ginatawag nga absence ang personal ni Duterte.
former president nag-confirm, pinagi sa sining legal counsel nga si Nicholas Kaufman ay ni siya nag-sign siyang waiver nga nagpili nga not to exercise sa iyak sini kinamatarong sa pag-attend the reading o kunang pagbasa siyang judgment siyang iya sini nga appeal para sa interim release. Si Duterte did not provide sa mga rason kung nga ang nag-waive ini siya nga ang hindi siya mag-attend. Ang ICC on the other hand ang nag-confirm nga he will be represented, magarepresentahan siya sa sining defense counsel na si Attorney Nicholas Kaufman. Si Kaufman ang counsel ni Duterte on record, and it will be the first time ay ni siya mga atubang publicly sa korte for the former president. Ang mga human rights lawyers ang mga ICC assistant to counsel Cristina Conte kagin pagwa niya kagin shared niya via X, formerly Twitter bla mga kaki-5 no, sa X niya, X nga social media account kini nga ex-boyfriend or ex-husband or ano X nga social media account formerly Twitter bla. Ang hearing will not last longer o kung ini maglawig. Ini magsobra 2 ka oras. Pero sa iya, ang desisyon sang appeals chamber regarding sa interim release will be read, and it will be only until 7:30 p.m. ang pinaka malawig na panahon. Isa ka babae ang mag-preside. Ang unfamiliar faces to be seen sa judges table. Si Conte likewise ginabawalan sa that the different faces will be seen at the judges table during sang hearing mga kaki-5. Ti dapat nga mabantayan naton ini karon na. Ipayag niya ang appeal chambers na-compose ini isang 5 ka mga katapo. Isa sa ang gina-expectad nga mga preside, isang gina-expectar nga mga preside amo si Judge Luz del Carmen Ibanez. Judge Luz del Carmen Ibanez. Si likewise noted nga ang deputy prosecutor si Mami Manjayi Niang will serve as the lead prosecutor sa iya sininga team, samtang ang ICC prosecutor nga si Karim Khan hindi na mag-appear sa sininga kaso. Agin pailan sa sang inhibition. Additionally, si Conte nagpahing ang Office of the Public Counsel for Victims ang mag-appear on behalf of the victims, ang mag-appear sa in behalf sa mga biktima, ang mga interest, samtang ang mga actual victims will be participate in the case. Kag wala pa ini ma-finalize. Wala ini isang impact sa main nga kaso. Si Conte nagapati nga whatever the decision of the judges would have little kung gamay lang nga impact, no impact sa progress ang main case. Sa nag-argue nga whether sa sulod or sa outside sang ICC detention facility ang hearings can proceed kung ang go signal is eventually mag-grant after sang court rules sang pending nga request ni former President Rodrigo Duterte. Si anay President Rodrigo Duterte nakapakatubang sang 3 ka counts sang murder for pagpatay sang 49 killings, is currently nakadetained sa Sinevingen prison sa The Hague, Netherlands.
Kag ginaargyo sa iya sini nga kampo nga ini siya unfit to stand trial. Ang ICC is currently may custody kay Duterte matapos nga ini siya gindakop at ginpadala sa The Hague, Netherlands for the crimes against humanity. Kag ginaligar nga na-commit ini during sa sini administrasyon sang madugoon nga away kontra sa illegal nga droga. Ang anti-drug campaign nga ginatawag nga Oplan Tukang, yung report nga may kapin sa 6,000 ka mga tao ang mga nagkalamatay, pero ang mga human rights groups ang nag-report nga kapin sa 20,000 ka mga tao ang mga nagkalamatay sining war on drugs ni Duterte. Ibantay naton ini karon 5:30 PM Philippine time ang pagbasa sa mga desisyon sang ICC, International Criminal Court, sa appeal ni Anay President Duterte sang ginatawag nga interim release. Oras aton nga pagpangalagad 11:20 na. Diri sa 11 Mbps, bao daw may good news kita, bao daw may good news sa bungo. O kon sa Martes kaya dako-dako kuno ang ang rollback sa presyo sang diesel crudo. Agin report diri nga sa Martes more or less 3 pesos kag 20 sentimos ang rollback. Pero ang gasolina daw ay isang rollback diri base sa trading. Sa 4 kadlaw nga trading. Sang presyo sang fuel sa bilog nga kalibutan tig na tanaw nga 3 pesos kag 20 sentimos ang mangin rollback sang presyo sang diesel sa Martes nga adlaw next week. Kag ang gasolina ti may slight o kung gamay nga pagsaka nga adjustment suno sa advisory sa mga petroleum companies. Diba mayo ni good news di kung may 3 pesos kag 20 sentimos ang rollback sang presyo sang diesel sa masunod nga semana. Aton sini mga nagapanguna nga mga balita lokal. Ready na K5 Lawrence, iberi 5 kay K5 Gini kayunan ni Lapas Aribalo Lapas nga market. Basikon Mandurriao market bla no. Kay nabutang sideline is Lapas Aribalo and Lapas market. Dua ka merkado ginapatindog sa Lapas. Ay mag-operate na kuno kag subong man may yara nga night market sa nasunod yung semana dira sa downtown area sa siyudad sa Iloilo. Kag subong man si Mayor Raisa Triñas Chu nagapirma sa isa ka executive order number 148 na nagapahanugot sa pagbaligya sa mga palupok no, mga firecrackers. Palupok sa mga designated areas diri sa aton sa sulad sa Iloilo. Siyempre may designated nga area lang. Hindi nga kung bisantin lang kamo makabaligya. Ang designated areas no, sa Aribalo, sa Haro, kag diri sa city proper. Ag may sunog kay na no. Sabi niya mo halong kita sa Klayo kay Budlay ni kon may At amo ni Lapas, Haro, kag Aribalo. Amo na ganit nga ko nga Lapas. Kasi kung Lapas, blado ako market ang napatindog. Ang Lapas, Haro, kag Aribalo. No, ang Lapas, Haro, kag Aribalo ang ma-operate ng mga merkado nga ginpatundog. Ginpatindog. Ginhulam mga kwarta. Sang sudad sang Iloilo, kag ti kunhulam may bayad kag may interest.
Amin ni kay mag-moderno nga aton mga market la. Katulad sang SM Central Market, SM Terminal Market. Daw feel mo man nga ara ka sa SM. Moderno. Kabay pa nga ma-maintain ang kalimpyo. Ilabi na gid sa seksyon nga nakabaligya sa mga isda, ulotanon, mga prutas, kag subong mga karne. Sa duwa naton subong nga nabuksan na nga mga merkado sang syudad sang Iloilo. Modernize nga mga market, ati good news, hindi kag mayo ini para sa aton tanan-tanan. Ang iban pa nga mga balita, si First Lady Lisa Aranita Marcos, ginadayaw niya ang mga estudyante, mga student niya kuno sa College of Law sang West Visayas State University. Kay kuan sila, no, na maayo sila kay obligado kag preparado perme. No, pabugal ni First Lady Lisa Aranita Marcos ang mga estudyante sang College of Law sang West Visayas State University kay always preparado. Isan sa nagligad nga simana, may sunod-sunod nga mga bomb threat, may bagyo, pero preparado sigapon ang mga law student sa pag-attend sang klase kag para makatuon sang gusto. Yodi ha. Kuan sila ha, ginapabugal kamo ha, mga law students sang West Visayas State University College of Law. Ginapabugal gid kamo sang inyong professor si First Lady Attorney Liza Aranita Marcos. Iti kabalo kitang nagatudlo siya isa siya sa mga professor dira sa College of Law sang WBSU. Ang asawa ni President Marcos, ang nanay ni Majority Leader Sandro Marcos, ang second cousin ni Anay Secretary Mar Rojas, Attorney Lisa Aranita Marcos. Mayo ni pabor ni kag mayo ni sa mga estudyante dira sa College of Law sang WBSU kay ginapabugal kamo sang inyo sini nga professor. Amo gimana yang mga Ilonggo. Always prepared. Always ready. Isan sa ano nga mga bagay. By the way, ginatamyaw natin kalisang happy birthday ang isa man sang mga sodjid nga nagapamate sa K5 News FM Iloilo. Happy birthday to you. Happy birthday gid sa kay Ma'am Luna Mondido. Happy birthday, happy birthday. Ang kasang ka Fans Club, K5 News FM Fans Club International 2. Ma'am Luna Mondido, happy birthday. Happy birthday gid. Sa kay Ma'am Luna Mondido sa Hong Kong ni si Ma'am Luna K5 Lawrence, no? Hong Kong ni siya. Happy birthday gid kay Ma'am Luna Mondido sang K5 News FM Fans Club International 2. Maswerte si Ma'am Luna Mondido, birthday subong. Ma'am, happy birthday gid kabay pa nga madamo pa nga mga birthday. Ang imo sini nga madagatan kag malabot. Wishing you all the best. Happy birthday, Ma'am Luna Mondido. Happy birthday. Tungan sila gali subong ni former Senate President Franklin Drilon. No, birthday ni former Senate President Franklin Drilon subong man nga daw. November 28. Kahapon, belated birthday man sa kay former governor, former Congressman Neil D. Topas. Happy birthday day in heaven. Former Governor Neil Topas. Birthday kahapon November 27. Subong birthday ni Senator Franklin Drilon.
former Senate President Franklin Drilon. Happy birthday kita kay birthday yaman sa mong adlaw. Tida mo birthday kon sa damo birthday sa gitarya, no? Happy birthday kita. Former Senate President Franklin Drilon ag Ma'am Luna Mondido sang K5 News FM Fans Club International 2. Happy birthday. Happy birthday man sa tanan-tanan nga naga-birthday sa buong adlaw. Birthday to you. Sa mga nagapamati, sa buong happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday man na Ma'am Luna Mondido. Happy birthday man kuno kay tito niya Leo Andy Panes. Ang barangay captain sa barangay Kanabahan, Kalinog, Iloilo, kag Liga President sang Banwa sa Kalinog. O kay Leo Andy Panes, barangay kapitan sa barangay Kanabahan, Kalinog, Iloilo. Kay halin ini sa Kaiser Kim Panes ang panamayaw sang Pasig City. Happy birthday to birthday man sa buong ni Sir Arman Guay. Sir Arman! Birthday mo man gali. Happy birthday, ha? Happy birthday to you. Sir Arman Guay, happy birthday man. Musta na to mga constituents mo sa barangay Tinurian? Dapat ni kada birthday mo, Sir Arman Guay, may programa kang patuli, bla. Happy birthday sa barangay Tinurian. Happy birthday Happy birthday ka na, Sir Arman Goay. Happy birthday. Anang kapanamyaw mga pumuluyo sa barangay Tinurian, Barutak Nuevo, Iloilo. Mabalik kita dugay-dugay, ha. Standby gid mga kaki-5 diri sa aton sini nga pangalagad sa 11 Mbps. Standby gid, ha. Mabalik kita dugay-dugay. K5 News FM, championing the live. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluho sa bagunga paglaon. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang laya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Government Meeting. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na
Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magbiga sa tao na nagsanib sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong magkabudlay. Wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaghan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Pabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakungkong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi.
Pasko sa mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse pa. Habang si Pedro nagtitinda ng kandila para lang may makain sa Noche Buena niya. Christmas tree na puro dolyar, ang ilaw galing sa pawis ng maralita. Habang si ate nagdarasal sa altar, na sana may bigas kahit kalahating sako lang, di ba? Pasko ng mga buwaya, kumakain. Kampiyon ang Pasko sa mga buhaya, no? Bongga ang mesa habang kami ilang Christmas tree kuno yan kakabit ang mga dollars, mga patay huya. Kami ginawang pari ang matutuon niya Christmas. Habang kayo'y ito ko nagapamati ka mo sa K5 News FM via 88.7 FM. Sigurado nga mayo Christmas ta. Ito automatic mo. Payata ang dakop si mo tagaan ka sang wala isa ka box ang kape. Ilaw sa City Hall. Dakop si mo nga 88.7 K5 News FM. Tagaan ka gilayon sang isa ka box ang kape. Rinang play. Tagaan ka kupon, may tsansa ka pang madaog sang cash prizes. Rolling ang mga appliances sa K5. Dakop ka ilogo mo promo. Habang ang sunod naman nga semana may winner naman tani. Isubong yan nadakpan na ni sa okay ka may kapi ka. Sa K5 upod sa kay ka K5 AJ Cordoba. Kampiyon. Ka K5 Eric. Sa K5 sa subong nga mga inuras no, ari na naman kita diri sa Barangay Nunoy sa distrito sang City Proper. Sa diin mga listener tayo na diri pero may sarado ari sa karinderya. So ari si ma'am. Ma'am, good morning. Mayo kay gandar gid inyo radyo. Pagbugtan ni manang ko. Punaga, basta kung sa ano lang ninyo, basta sign on nyo, ano. Nagano na So ari si ma'am, pwede ako ka-interview si mo, dali lang. Ma'am, magluwas sa mo siniuras. Ano kapag inuras? Masami ka pa andar sa imong radyo. Kaya po na nang may ganag si Manang. Kaya di sa wala na ditaw, yung pinapatay man namin sa radyo. Pag banaw lang ni Manang, lapit na lang mga 5. May mga news na nasobod na. Sila naman news, sila po. Paborito ko si Ted Francia. Ted Francia. Si ma'am, batian nyo na dira kung madakpan ang radyo nyo nga nag-andar, may ara mo premium. Oo, nabatian na namo. Nagalaom ka man o Isa itong malabayan sige sa simple sa kadamo man. Gani, oo. Hindi lang kami na barangay. Dito timing. Di sa subong, ang paglaom nimo, okay ka, may kapi ka sa K5. Gusto ni Manang. Ano mambal mo sa K5 News FM Ililo? Kay Dr. Ramil Oy. Kay Dr. Ramil Oy. Thank you sa DTX Coffee para kay Manang ko. Gusto niya nidaan. Kabiag da diri ang mga kaingod nimo nga magpamati na sa K5. Yan sa may punta da si Rika Cristo. Damo kita diri release na yan. Oo, tapos siya da. Oo, di siya ko sabi ko na mabatian niya halang. Kabiag da diri nagabakal sa imo kaingod nimo nga mamati na sa K5. Kaya basi dason sila naman ang amon. Maswerte Maswerte, basi mamati ka mo sa K5. Next time ka mo naman ang may prize. Hindi lang yun ma'am. Sa mga produkto ni Dr. Amiloy, ano nagamit mo di? Ang nilaban. DTX Coffee Mix. Ano siya, wala pala acid siya sa iba na coffee. So, hindi na siya nabakal kay... okay. Kami ni Kabasak. Kay Ma'am Kabasak. Oo, kami Kabasak. Kami to. Kay Ma'am, iyaban na pa isa namin. Tinatawag. So ma'am, kay nagagamit ka DTX Coffee Mix, undas pat nadakpan ko inyo radyo nga gaandar, may duha ka mo ka coupon. Ang coupon nga na, pilapan mo ngalan mo, address, contact number, kag pirma. Kay kada semana gina-draw na namon, may chance ka mo magdaog cash kag appliances. Pangalan mo gani ma'am? Giselle Kabasak. Giselle Kabasak, no? Sige ma'am, thank you so much. Kag congratulations. God bless. Kampiyon! Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang
ang Pasko sa mga buwaya, may hamon, may Dari warang atong sining okay ka, may kapi ka. Nadakpan gid on the spot dira sa Barangay Nunoy, City proper, si Giselle Kabasak. Christmas. Duwa ka kupon to. Ay manawas nga nagapamati sa K5. Nagagamit sila sang DTX coffee mix. Darasal sa healthy coffee ni Dr. Amiloy. Bigas kahit kalahat. Duwa ka kupon to, no? Ang kupon nga sulatan mo sa ngalan mo, address, cellphone number, pirmahan. Ay sa masunod nga semana may draw naman kita. Sa dakop ka, ilogo mo promo. Ang mesa habang kami. O ikaw makabutan tilawagon ngalan mo kag tawagan ka. Ang kinanglan nga masabat mo gilayon. Ay may chances ka nga maglulugo sang box. Ang box may duha ka mga dice. Ang isa ka dice mga cash prices, pinakanubo 500. Pinakamataas 2,000. Payata ang Johnny. Ang isa ka dice may mga appliances. Lapa. Blender. Ilaw sa city. Rice cooker, electric fan, flat iron. Pero sa heater, kay kampiyon gid. Pa rin ang play. May kape ka na, may kaspa, kag may appliances pa. Caroling. Diri lang sa K5 News FM Iloilo. Ipadayunan nyo lang da, kay basi kamo naman ang masunod nga madakpan. Ako nagbibideo kay. Na nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Ako na sintonado. Audio property of Rexel. May nga po lang dira sa kay Madino Takayon Deloria. Makain ang kaban. Kapang kapang laba na lang kay wala konduktor, wala kita puraot gid. Sir Dino Takayon Deloria, maayong udtogid. Nawang palabas sa TV. Tatamyaw lang sa bus 33 kag bus 66. Ang ruta nga mohon lang ng selfie. Nakaki 5 man sila, bus number nga ruta sa Tagbak, nagaka-ki 5 man. Kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli dira sa Barangay Balabaguharo, mayong udtogid. Kay Reniel Katamin. Pulsan yung may mga gintot kape. Reniel Katamin, mayong udtogid, no? Kay Sir Arman Bakugoy, happy birthday man. Kay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore. Ma'am Bings. Ng mga buhay. Mayong udtolanda. Tunay na. Kay Sir Kim Hiroso Panis, happy birthday lang kuno kay Tito Yalio Andy Panis sa Barangay Kapitan sa Barangay Kanabahan, Kalinog, Iloilo. Kay Sir Fred Pascala Jocampo. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Happy birthday makuno kay Adrian Vance de Ramos. Kay Julius Bitsaida. Dahil darating din. Mayong udtogid, happy birthday lang kuno kay James Telde. Magiging happy birthday kay James Telde man sa mga adlaw. Burger man kuno si Sir Arman Guayo, hambal ni Ma'am Bing sa PSJ. Kay Queen Guay. Maligayang Pasko! Happy birthday kuno kay Sir Arman Guay niya, I love you. Halin kay Queen Guay. Kay Dino Takayon Deloria. Maligayang Pasko sa yung udtolondano kay Ma'am Marie Talia Mitsilina. Ma'am Marie Talia Mitsilina dira sa Hong Kong. Ma'am Marie, maayong udtogid, salamat kay Ma'am Winifreda Sarmiento, salamat gid. Bongga ang Pasko sa mga buwaya, may hamon, may alak, may bagong kotse pa. Habang si Pedro nagtitinda ng kandila para lang may makain sa Noche Buena niya. Christmas tree. Balik kita dugay-dugay pagkatapos sa atong sining DTX 500 Health Alert. Agsang Mighty C Network News. Na sana may standby na mga ka-K5. K5 News FM. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
Tama ka ba nga pirmi kang loyal? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Mag D3 Bio araw-araw. Mabibili sa mga suki ninyong butika nationwide. D3 Bio. Wow, ang galing ng unang mekanismo ng Clinica D3 Bio ha. Laban sa mga flu viruses. Kaya pala madali kang gumaling sa trangkaso pag naka-Clinica D3 Bio ka. Yes. At di pa tapos dyan ang Clinica D3 Bio, Sir Ted. Yes. Ang pangalawang dipinsa ng monolaurin ay may kakayahang pumatay ng mga selula na nahawaan na ng flu virus sa pamamagitan ng pagsulong ng apoptosis o cell suicide ng infected cell. Dahil dito, napipigilan ang pag-mature ng mga viruses sa loob ng infected cell na makakahawa pa sana sa mga ibang selula. Ang huling depensa naman ng monolaurin na galing sa ating Clinica D3 Bio laban sa flu viruses ay may kakayahan ito na protektahan ang ating mga healthy cells mula sa mga future attacks ng mga flu virus sa pamamagitan sa pagtakip sa mga cellular cell membrane ng healthy cells natin. Ang galing talaga ng Clinica D3 Bio ha, lalo na sa pagdepensa sa katawan laban sa mga nakakatakot na flu viruses. Ang kagandahan talaga ng medium chain triglycerides, Sir Ted, at ang monoglycerides derivatives ng Clinica D3 Bio ay kaya namang ito na proteksyonan ang ating katawan kahit na mahina ang ating immune system. Galing! Dahil ang Clinica D3 Bio ay talagang kumikilos yan upang proteksyonan ang katawan mula sa mga mapinsalang mga virus, bacteria, fungi o parasites man yan kahit walang participation ng ating immune system. Wow. Ito ang dahilan kung bakit mabilis na makarecover sa trangkaso na dulot ng mga flu virus ang mga matatanda, yung mga may diabetes, at ang mga taong may hypertension kung gagamit po sila ng Clinica D3 Bio. Ang tindi talaga ng Clinica D3 Bio, Doc Far. Wala na talaga akong masabi. Ang galing ng Clinica D3 Bio bilang natural na antiviral. Kaya kung ikaw at ang mga mahal mo sa buhay ay may trangkaso, lagnat, sipon at ubo, huwag mag-alala kaibigan. Mag-Clinica D3 Bio ka. D3 Bio Health News DTX 500 Health Alert.
DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted, at dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng sugar cane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, OVP budget para sa taong 2026 lusot na sa plenaryo ng Senado. Ancestral House nasunog sa Negros Occidental, 84 years old na may-ari patay sa insidente. Peso Iloilo nanawagan sa mga kamag-anak ng mga OFW sa Hong Kong na makipag-ugnayan sa kanila kasunod ng malaking sunog. Samantala, lalaki sa Tacloban City nagtangkang kitilin ang kanyang buhay. Kutsilyo isinaksak sa kanyang leeg. Lalaking nag-aaya ng away, sugatan matapos tagain sa Sibalo, Mantique. Empleyado ng Tuguegarao City Hall, hulikam na naglalaro ng computer game sa oras ng trabaho. PRO10 nagbabala naman laban sa kumakalat na online at nag-aalok ng tulong gamit ang PNP. Most wanted sa Tanhay City, Negros Oriental, arestado sa kasong frustrated murder. At habal-habal driver sa Aklana, arestado matapos mabilhan ng droga. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News 7 sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, mabilis na nakalusot sa plenaryo ng Senado nitong Huwebes ang panukalang budget ng Office of the Vice President para sa taong 2026. Ibinalik ang budget ng OVP sa 889 million pesos sa National Expenditure Program level na naunang binawasan ng House of Representatives at ginawang 733 million pesos. Personal na pinangunahan ni VP Sara Duterte ang OVP sa pagdalo sa budget deliberation. Inilaan ng Senate Finance Committee ang karagdagang pondo para sa socio-economic projects at stakeholders sa partikular sa traveling expenses, supplies at materials expenses, gayon din ang professional services at financial assistance. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, Ancestral House nasunog sa Negros Occidental, 84 years old na may-ari patay sa insidente. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson.
Patay ang isang 84 anyos na babae matapos matrap sa loob ng isang nasusunog na ancestral house sa Cabancalan City sa Negros Occidental. Naganap ang insidente noong Miyerkules ng gabi sa Purok 6, Barangay Talubangi. Kinilala ang biktima bilang si Adelfa Ruiz na may-ari ng ancestral house. Ayon sa Bureau of Fire Protection Cabancalan, nagmula mismo sa gitna na bahagi ng bahay ang apoy pero hindi pa mabanggit ni Fire Officer 3 Alfie Gravela kung sa ground floor o sa second floor unang nagkaroon ng sunog sa loob ng bahay. Ayon sa pamilya ni Nanay Adelfa, naglagay pa sila ng hagdan mula sa second floor ng ancestral house upang makababa ang biktima. Ngunit malaki na umano ang apoy sa loob ng bahay at hindi na nakababa ang matanda. Tumagal ng halos 3 oras ang sunog at totally burned ang katawan ni Nanay Adelfa nang makuha ito mula sa loob ng ancestral house. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. Network News. MyTC Network News. Gayon din Peso Iloilo nanawagan sa mga kamag-anak ng mga OFW sa Hong Kong na makipag-ugnayan sa kanila kasunod ng malaking sunog. Balita hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Nananawagan ang Public Employment Service Office o Peso Iloilo Province sa pamilya ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Hong Kong na makipag-ugnay sa kanilang opisina. Ito ang kasunod ng nangyaring sunog sa residential complex na nagresulta sa kamatayan ng 74 na tao at 279 ang nananatiling missing. Sa nasabing numero, 23 na mga Pinoy ang naapektuhan ng sunog na patuloy sa ngayon ng pagpapagamot sa ospital matapos na ma-rescue. Ayon pa kay Peso Iloilo Manager Dr. Cynthia Dario, nananawagan sila sa mga kamag-anak ng mga OFW na i-update ang kanilang opisina kung may kaanak silang hindi makontak sa nasabing bansa. Nananalangin naman ang Iloilo Provincial Government na walang mga Ilonggo ang nasugatan o nalagay sa alanganin ng buhay sa nangyaring sunog. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Lalaki sa Tacloban City nagtangkang kitilin ang kanyang buhay. Kutsilyo isinaksak sa kanyang leeg. Kabo ang detalye ng balitang yan. Hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Isang sensitibong balita ang ating natanggap mula sa kapulisan kaugnay sa isang lalaking nagtangkang kitilin ang kanyang buhay gamit ang isang kutsilyo sa loob mismo ng kanilang bahay sa Barangay 106 Tacloban City kahapon. Sinaksak umano ng lalaki ang kutsilyo sa kanyang leeg dahil nais na nitong tuldukan ang kanyang buhay. Ayon pa sa impormasyon, nakararanas ng matinding kalungkutan ng nasabing lalaki dahil hindi umano nito tanggap ang pagpanaw ng kanyang kapatid. Napag-alamang ilang araw nang hindi makatulog ang nasabing lalaki at hindi na rin ito makausap ng kanyang pamilya. Agad naman itong isinugod sa Eastern Visayas Medical Center o EVMC at matagumpay na naalis ang kutsilyo sa kanyang leeg at ngayon ay patuloy na nagpapagaling. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. Network News. MyTC Network News. Gayon din lalaking nag-aya ng away, sugatan matapos tagain sa Sibalom Antique. Kabo ang detalye ng balita. Hatid naman ni K5 Family Palanog. Sugatan ng isang lalaki matapos na sinugod at tinaga nang mag-aya ito ng away dakong 1:20 kahapon, Nobyembre 27, 2025 sa Sitio Pudpod, Barangay Igsuming, Sibalom Antique. Kinilala ang biktima kay Richard Desposado, 41 anyos, laborer, habang ang suspect naman ang kinilala kay Elmora Villanueva, 38 anyos at parehong mga residente ng Barangay Igsuming. Ayon kay Police Master Sergeant Raiden Bros Laplana, investigador ng Sibalom Municipal Police Station, na bago mangyari ang insidente, una nang nag-aya ng away ang biktima sa suspect, ngunit hindi ito pinansin ng suspect na parehong nasa impluwensya ng nakakalasing na inumin. Pinahayag ni Laplana na habang naghihintay ang biktima sa waiting shed ng nasabing barangay, nilapitan ito ng suspect at tinagaan ng ilang beses na tumama naman sa ulo,
kaliwang braso at iba pang parte ng katawan ng biktima. Agad namang dinala sa Ramon Maza Senior Memorial District Hospital ang biktima para sa nararapat na paggamot at nilipat sa Angel Salazar Memorial General Hospital sa San Jose para sa operasyon, habang nahuli din ang suspect sa isinagawang hot pursuit operation at nakuha ang 14 inches na kutsilyo na ginamit sa krimen. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Sibalom MPS ang suspect at mahaharap sa kasong frustrated murder. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Empleyado ng Tuguegarao City Hall huli kam na naglalaro ng computer games sa oras ng trabaho. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5 Mary Loreduque. Huli kamang isang empleyado ng Tuguegarao City Hall sa lalawigan ng Cagayan na busy sa paglalaro ng computer games sa gitna umano ng oras ng trabaho. Ibinahagi ito ng isang netizen na nagtungo sa naturang tanggapan noong Miyerkules, Nobyembre 26, 2025. Sa video na in-upload nito, makikitang tila nakapokus pa ang empleyado sa kanyang laro. Dahil dito, tinag ng uploader ang page ng Civil Service Commission at kunestyon ang paglalaro ng isang kawani ng gobyerno habang nasa loob ng opisina. Kaliwat kanang batikos naman ang natanggap ng naturang empleyado sa video kung saan ikinagalit o ikinadismaya ito ng iba habang payag naman ng ilang netizens na baka break time lamang ng lalaki. Sa ngayon ay wala pang inilabas na payag ang CSC, pamahalaang panlungsod ng Tuguegarao o ang mismong empleyado hinggil sa naturang video. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilor Doque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din PRO10 nagbabala laban sa kumakalat online na nag-aalok ng tulong gamit ang PNP. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 K Buscaino. If you've been scammed, don't stay silent. File an official report. Every detail helps us stop the next one. Nagbabala ang Pro10 laban sa mga kumakalat na online pages na nag-aalok ng tulong gamit ang pangalan ng PNP. Nagpapadala umano ng text messages sa kanilang mga target ang ilang online platforms na nagpapakilalang may koneksyon sa PNP. Kunwari ay magbibigay ng tulong, ngunit sa bandang huli ay manghihingi ng pera. Ilan sa mga online pages ay ang Recover Wise Center, Ligtas Surf PH, Authority for Scam Relief and Protection, Help Center PH at Digital Fraud Victims Help Desk. Ayon sa Pro10, ang nasabing online pages ay walang kaugnayan sa PNP Anti-Cybercrime Group. Pinapayuhan ang publiko na agad na i-report sa PNP ang anumang kahina-hinalang aktibidad, lalo na ang ganitong modus. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Most wanted sa Tanay City, Negros Orientala, arestado sa kasong frustrated murder. Balita hatid sa atin ni K5 Shara Humilio. Matagumpay na naaresto ng Tanay City Police Station ang most wanted ng lungsod noong nakarang araw na nagmarka ng malaking tagumpay sa patuloy na kampanya ng lungsod laban sa kriminalidad. Nangyari ang pag-aresto dakong alas 10:46 ng umaga sa Barangay San Isidro, Tanay City. Nagsagawa ng operasyon ang mga tauhan ng Tanay City Police Station sa pamuno ni Acting Chief of Police Police Colonel Roland Desirel Lavesto. Ang 54 anyos na lalaki, may asawa at residente ng Barangay Paliw ay inaresto sa pamagitan ng warrant of arrest sa frustrated murder. Ang warrant ay inilabas noong Nobyembre 24, 2025 ni Presiding Judge Christine Tabuares abang ng Regional Trial Court sa Tanay City na may nirekomenda ang piyansa na 200,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani sa K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din habal-habal driver sa Aklana arestado matapos mabilhan ng droga. Kabuang detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Leonard Viray.
Arestado ang isang habal-habal driver matapos na mabilhan ng iligal na droga sa ikinasang drug buy-bust operation sa pinagsanib na puwersa ng Lezo PNP, Provincial Drug Enforcement Unit or PDEO Aklan at ng PDEA sa may barangay Mina Lezo kagabi Nobyembre 27. Ayon kay Police Captain Donnie Magbanwa, hepe ng Lezo PNP, halos 8 buwan nang nasa under monitoring ng mga otoridad ang itinuturing na newly identified subject person na si alias Carlo na residente rin na nasabing lugar. Nabilhan si alias Carlo ng isang suspected sachet ng illegal na droga kapalit ng 2,000 pesos na drug buy-bust money. Sa sinagawang body search, nakarecover ng dagdag na 2 pang sachet ng drogang mga otoridad. Sinasabing abot hanggang sa ibang barangay at sa kalapit na bayan ang mga parokyano ni alias Carlo. Dahil dito, mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang nasabing suspetsado. Para sa Mighty Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Network News. Network News. Samantala mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Ipinag-utos ni US President Donald Trump ang dagdag ng mga National Guards, partikular na sa Washington DC. Ito ay matapos ang naganap na pamamaril sa 2 National Guard na nakatalaga malapit sa White House. Magugunit ang binaril ng sospek na si Ramanullah Lakanaua, ang isang Afghan national. Ang 2 National Guards na sina Army Specialist Sarah Beckstrom, 20 years old, at ang 24 years old na si US Air Force Staff Sergeant Andrew Wolf. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang motibo ng sospeka sa nasabing insidente. Network News. Network News. Mga K5, sumain nyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Santiago, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Justin Kiss sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Ang kakampiyon na istasyon sa Olongapo City. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Indi man nami akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kang naghinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Panyaga Time. Oras sa subong. 12:00 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo-bala ka mo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang asno kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epic,
Epektibo! DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo? DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy? DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na mga komplikasyon sang mga balatian sa aton lawas, mag-inom kita sang DTX 500 kay ginakontrol niya ang inyong siningan diabetes. Para malikawan naton ang insomnia, kag mahamuok ang atong katulugon kon gabi, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500, diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:21 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang Lift Dare to Switch, Lift Mode na yan. This time check is brought to you by Lift Dare to Switch, Lift Mode na yan. 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang Pasko sa mga buwaya. Subong ang matinoon mga ka-K5, yari ng aton sining mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Aton sining mga nakapanguna nga mga balita kag mga impormasyon. Pakamanaot ni Senate President Vicente Tito Soto III si Senator Ronald Bato de la Rosa matapos nga na mapaslawan nga idepensa sa 2026 budget sang pila ka mga security agencies bangod sa padayon nga pag-absent sa sesyon. Suno kay Soto wala na nagsulod si de la Rosa alin sang pagbalik sang sesyon sang Nobyembre 11 pagkatapos ang malapit isa ka bulan nga bakasyon. Ag wala man ini nagpahibalo nga mag-absent siya sa mga sesyon na. Wala nagtambong si De La Rosa matapos nagwa ang mga pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rebulla nga may warrant of arrest ini siya nagikan sa International Criminal Court. May katanan sa iya papel sa the war on drugs sa administrasyon ni Anay President Rodrigo Duterte. Sponsor kuntani si De La Rosa sa 2026 budget sang Department of National Defense, Philippine Drug Enforcement Agency, National Intelligence Coordination Agency, ag National Security Council. Rason nga ang pahayag ni Soto nga hindi insakto nga wala ang senador.
Bangod sa iya pag-absent, napilitan nga dalon ni Senator Serwin de la Rosa o kon Senator Serwin Gatchalian ang pagpakigbato o kon pagdepensa sang budget sa mga sang nahinamitan nga mga ahensya. Samtang sa dugang panaton nga mga balita, nagpaandam ang Philippine National Police o kon PNP sa mga pasakop sang protesta sa Luneta sa Nobyembre 30. Sa Domingo na ining adlaw nga ginadumulian ang pagsuksok sang balaklava. Kag iban pa nga mga takop sang nawong kasunod sang Manila City Ordinance number 9134. Suno kay PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo, pahimo nga makapikto sa pag-approve sa masunod yung mga rally ang isang permit ang paglapas sang ordinansa. Ilabi na ko nakasaad ini nga kasugtanan sa tunga sa mga organizers kag mga lokal nga pamunuan. Ginadumilian sang ordinansa ang pag-usar sang balaklava o kon face mask nga hindi pang ikayong labas. Hoodie nga ginatakpan ang itsura, amuman ang headgear nga nagatakop sang aton sining itsura sa sulod sang pampubliko nga mga komersyal nga mga buildings kag amuman ang pag-drive sa mga motorsiklo. Pagkamultahan ang mga violator sang halin sa 1,000 ka pisos sa unang paglapas na mahimo magalabot sa 5,000 pesos kag 15 kadlaw nga pagkabilanggo kag posible nga kansilahon ang lisensya para sa ikatatlo nga masunod nga paglapas sang ordinansa. Samtang sa iban pa nga mga balita, sekaron sang Bureau of Internal Revenue kon BIR ang 30 milyones pesos nga campaign donation sang kontraktor nga si Lawrence Chino Lubiano kay Senator Francis Chis Escudero sa 2022 national election. Suno kay BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza. Gusto nila mahibalawan kung nagatupong o kung nagasanto ang tax return sa mga assets ni Lubiano sa iya kapasidad nga maghatag sa 30 milyones pesos nga campaign donation. Si Lubiano ang presidente sang Center Waste Construction and Development Incorporated, isa sa mga top 15 contractors ang ginhingalanan ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nakakuha sang kadamaan nga mga flood control projects sa pungsod. Una nga ginpanawagan, una nga ginpahayag sang Political Finance and Affairs Department sang Commission on Election nga wala sang naglapas sa Omnibus Election Code. Sanday Escudero kag Lubiano may kang tanan sa nahinamitan nga donasyon. Ginpanugyan nila ang donasyon ni Lubiano nga nagalin mismo sa iya personal nga bulsa kag wala sang ebidensya nga naggikan ini sa kumpanya. Sa dugang pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Padayon nga ginahimo sang Bureau of Customs sa BOC ang investigasyon sa mga luxury vehicle nga konektado sa 28 ka mga construction firm sa pungsod. Suno kay BOC Commissioner Ariel Nepomuceno nga ginausisa ini bangod sa posibilidad nga wala makabayad sa insakto nga buwis kag import duties ang mga ini. Pareho sang kaso sa mga kasawa nga kontraktor na sanday Pacifico, Corley kag Sara Diskaya. Wala naman ginkilala ni Nepomuceno ang mga individual nga ginatudlo nga nag-appeal sa smuggling sang salakyan. Agod nga hindi madistorbo ang ginapatikaw niya investigasyon. Ginlikawan man sang BOC ang may mga tag-iya sang luxury vehicle nga nagapangita sa paagi para itago ang ilang mga salakyan. Sunod sa BOC nakakuha ang gobyerno sang 38 milyones pesos nga ginansya halin sa ginpatikayon nga auction sa mga luxury vehicle sa mag-asawa nga mga Diskaya.
Kag sa katapusan naton nga mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Nanawagan sang ang anom kadako nga mga grupo sa mga negosyante para sa mandatory nga audit sang salin sa mga opisyal sang gobyerno. Nagpirma sila sa joint statement na nakalakip sa Justice Reform Initiative of FINEX, Institute for Solidarity in Asia, Makati Business Club, Management Association of the Philippines, kag Shareholders Association of the Philippines. Ginhingyo nila ang public disclosure sang salin kag mandatory nga lifestyle check agod ikomparar sa matudtod nga manggad sa mga opisyal. Sunod sa ila, masapos na ang lifestyle audit subong bangod sang digital footprints, pareho sang spending patterns, travel records, social media activity kag mga luxury assets. Bisan pa man gina-welcome ang pabalik sang public access sa salin, ginapunto nila nga hindi lang ini ang dapat himon, kinanglan gid ang maid-id nga pag-review. In pangabay Manila ang publiko nga magbantay kag magsugid kung may makita nga manggad sa mga opisyal nga hindi mapaathag. Kakamuyad to mga ka-K5 ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. 11 Maligayang Pasko sa Binang TV. Sing naton si ka-K5 Kim Kaluyo kay may sunog kay na sa Barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo. Musta ang latest nga investigation subong why ni pili basta sunog. Mabugnaw man ang panahon, agaman, wala man ni orasan. Ay importante tani nga maghalong kita para wala sang sunog nga matabo. Anong latest nga investigation sa mga arson investigator? Si Pedro sang Bureau of Fire Protection. Para lang may kasi ni kasunog, subong lang nga aga dira sa Zone 11, Barangay Kalaparan sa distrito sang Arevalo. Habang si ate nagdarasal sa altar na sana may bigas kahit kalahating sako lang, di ba? Pasko ng mga buwaya. Ngayon nga po nandira sa atong sini mga live viewers sa kay Sir Marlon Fernandez. Ang mesa habang ngayon ko lang kapamati kami din sa Barangay Santa Monica sa Banwa sang Uton. Pasko ng mga sa kay Janlyn Casio, maayong hapon man. Sa kay Chris Boyko Almuhin, advance happy birthday to my dearest daughter on Sunday, November 30. Thank you so much. Ayong hapon man dira sa kay Ma'am Laura Sumakaysay sa Hong Kong. Ma'am Laura, kumusta na dami yung hapon lang? Salamat kita sa pagpamati diri sa K5 News FM Iloilo. Pero sa barong-barong Tara na si K5 Kim Kaluyo. Una lang alang si K5 Kim, si Kwan na lang si K5 Ginik Oyunan. Pero barya lang parte ni sa mga mabukas ng mga merkado sa syudad. Nakabukas ng Iloilo Central Market, nakabukas ng Iloilo Terminal Market, sa SM. Manubukas naman ang Lapas Public Market, ang Haro Public Market, ang subong man ang Arevalo Public Market, ang Mandurriao Public Market ya sano. Na panikani ubra mo. Samtang wala pa ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo di antiviral kag antibacterial specialist. Alikawan nato ng trangkaso, hilan at sipon kag ubo. O nakainom kita sang de Tribayo adlaw-adlaw mga kakipay. Balikawan naton sini ang mga bakteryal nga mga balatiano, mga viruses lang ini, no, katulad sang dengue. Hindi ninyo alam. Akon kay istar ikaw sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok, taas bilang imo hilanat nga may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka balang nga pula nga rases nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initaran ang sintoma kon patimaan nga basi may dengue ka, gani mag-inom ikaw sang de Tribayo.
Ang D3 Bio, ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil ag vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nalin sa extra virgin coconut oil nga parte sa D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo at pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang mineral o kon sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sang sobra nga bleeding o pagdugo o nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation sabi ng TV para malikawan sa lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Kinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kung may dala sang dengue virus. Kinalan nga mag-stock kita sang tubig dapat may taklob sa aton mga puluyan kay mag-inom kita sang D3 Bio kag Mighty C kay ang D3 Bio ag Mighty C sampat gid ni bongga ang Mighty C ni nagapabaskog sang immune system nagapabaskog sang resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Ang D3 Bio kag Mighty C di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok ha o kung sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Para sigurado nga original diri sa Iloilo City. Ari namtang sa Iloilo Street kilid sang Robinson Saro Iloilo City. Sa Miagaw ara sa Orbi Street Miagaw Iloilo. Sa Kalinog ara sa Costmart Building. Osminia Street, Kalinog, Iloilo, kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Ay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan hindi ka mong balatian kung gainom ikaw sang D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500, kag nagapangapi ka sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Standby, alang-alang pa sila, makabalik kita dugay-dugay. Standby, mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX Coffee Mix. Ako si Rico sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapi bangod apektado gidayon ng akon tulog. Habang ang DTX Coffee Mix mamuok gyapon ng akon tulog. Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Pamasa nga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Pamasa nga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C alkaline vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Hasta subong kung mag-abot na ako ng menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Pamasa sa mga butika. Masakit ang tiyan, masabi na budlayan sa pag-ariya, Magsform! Madamo gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition.
Ako na pinangalaki nga kape sa mo. Bisan inon mo na nga white pa nakakamahaw sa agad yung magkakdosin mo dyan. At syempre, may araman sa Mighty C. Sigod na. Tapor, Gabi ka mga tulog ka mga ito, ha? Hindi ko naman tulog. Ako na. 1, 2, 3, go! This time ba is katonta? Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sa'yo ang last mo na lugbo. What is? What is? Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo, ang kinindo wala. Aba, analang? Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Once more na! Para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, for
Second last. Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, di top 3 lang. Okay. Final round. I-products mo na! Grabe sila na guwapa, Okay, kamo ang ma-judge kung sino taon. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-isip lang sa mga pumuluyong kami nalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami lo. Six lang ang padalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi. Uy, ito ka ng alam, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara-tara na. Ini sa ikon ko lang binog. 200! Tumutubog, pasakay. Enjoy ka. No. Of the Filipino. Wow, may puso. 11 Mbps. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa rin si Juan sa tabi. Bongga ang Pasko sa mga buwan. Balik kita sa ato niya pagpangalagad mga kakipay ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant. Sa Noche Buena. Ang DTX 500 may pinakamataas ining 1.3 million ORAC units sang mga antioxidants. That's why healthy ka. Na sana may malikawan mo ang mga balatian. Katulad sang sarcoma. Ang sarcoma, isa sa mga tumalagsahon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kun yara na sa late stage. Duha ka klaseng sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nakatubo sa kamot o kon tiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga pataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sa radiation therapy, may bonus, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sang lawas, ang janitor, genetic disorders or family history sang cancer. Ang ilaw, mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, barong-barong, hindi magihong adjowin, tinaling ang pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pang sa isang kanser. Maginom kita sang DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Ang trapo. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapongga na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Ngalin sa Disugard sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka
alkaline nga vitamin C. Ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capabilities agod patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kang mangin cancerous. Hindi na magulat nga pagtubo ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para sigurado nga healthy. Kag mga pi kita DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Amo ni nga kape nga kung makahigop ikaw sang mainit-init nga DTX Coffee Mix. Makasinggit ka sang namit kag sa buruso nga kape. Pasko ng mga DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakape ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman kaya creamy kag healthy sigapon pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya, kag may skim milk, kag may creamer. Magiging husti. Pre-bio coffee. Akon maligo kita, gamit kita sa klinika DTX beauty soap. Amo ning habon nga nagapaprisko sa aton sining pamatyagan. Amo ning habon nga pahamot ka nagapaputi sa aton sining lawas. Ang klinika DTX beauty soap. Ag naga-fresh na fresh kita para ma-maintain ang freshness. Pagtapos naton paligo, roll on kita sang aton nga ilok para sa fresh na fresh. Uwan sa tabi. Maputi kag mahamot nga ilok. Klinika Klinika Deo Fresh. Ara na si K5 Kim. Parte ni sa investigasyon bla pasakaan gid kuno kaso ang mga ginareklamo nga mga barangay officials may alak nga nagkapon nagbuhin si Pedro sang 8,000 sa 10,000 nila nga benepisyo nagikan sa AX sang DSWD. Check tabi si K5 Kim Kaloyo sa konfirmasyon ni Assistant Secretary Paul Lidisma sang DSWD. K5 News FM Hampion Report. K5 Kim, Merry gid ang Christmas kay 5 na kamaton gid sang Pasko nga kaso ang mga barangay officials according diri no kay Department of Social Welfare and Development kon DSWD Assistant Secretary for Regional Operations 13 na sa karon ka mga barangay officials ang natumod nga pasakaan sang kaso. Mayari diri sa mga kapitan o punong barangay, mayari diri sa mga barangay kagawad kag barangay secretary. Ano may barangay kapitan? Yes, K5 John. Oh my God. May barangay kapitan? Next question. Yes. Oh my This God. time K5 John, no? To Next question. hear man ang mismo, no? Halin kay Asek Paul Ledesma. Pamatian naton ang aton sining short interview kay Asek Ledesma. Okay, 5 Lawrence. May barangay kapitan ha? May barangay kagawad? Oh my God. Pati anta si Asek Paul Ledesma. Ledesma, sir, anong latest update? Sir, may mga information, sir, nga may natalanan na kamo, sir, nga filean, sir, isang kaso? Yes, no. Bali sang nagkuntiara kami last week. Then sang Monday ni nag-consolidate na ang legal team namon in coordination sa legal team sa field office namon. And sang Tuesday, brief nila ako kay sang Tuesday, sang after lunch, brief namon si Secretary Gatchalian. And nakita ko sa briefing sang legal nga they were able to already consolidate quite a number of testimonies na been transcribed na into judicial affidavits. And so they have identified a total of 13 to kabilog ang mga filean nila kaso covering I think those 6 barangays. And today kabalo ko i-finalize na nila tanan. Later in the afternoon I was told by them that they will brief me again because
the Secretary wants updates also later this afternoon. And hopefully, why na ni sila additional na mga kinanlan, siguro by next week, maka-file na kami ng appropriate charges against those that naging reklamo. Bali, sir, ano ni sir nga mga officials, get to be specific, ang kasakaan sang kaso na determine, sir? Yes, bali, in pang-identify na rin. So, in the complaint, I see that there's a number of barangay, bali, halos tanan din barangay officials, no? May mga barangay captain, may mga barangay bagawad, may mga barangay secretary. So, lain-lain, depende sa lugar, at the same time, depende kung sino magintang name sa mga complainants, kasi ang amon ma-file nga kaso, it's dependent on those that are identified in the complaints. No? K5Kim? Pero tawag niya, sir, K5Kim, ano nga kaso ipasaka nila? may nakitaan dito kaki 5 Jano si Asek Ledesma nga may kasong coercion, may graft and corruption, may kaso man nga robbery kaki 5 Jan, kag probably no may iban pagid depende din sa mangin assessment padugang sa legal team no sa DSWD kaki 5 Jan. Pero one pila kabilog barangay kapitan? Wala pa diri ma-specify gid ni Asek Ledesma kay ma-coordinate siya karon sa hapon, ma-meet siya liwat sa legal team nila no diri sa regional office kay 5 Jan. Pero sigurado nga may barangay kapitan. Yes, may ara. Ang pasakaan sa kaso next week. Next question. Oh my God. Next question. Untatin nyo na nga pang kaponda. Untatana na eh. K5 Kim. Iba na yung Lones. It is not the Ilonggo way. Good ka K5 Jan. Ano, may reklamo naman kuno to. Ay kuno may imbitar to bisan City Hall Press Corps gani kuno sa opening sang Central Supermarket. Nga iya sang SM. Why? Sige, basin ito akin nila kinanglan. Tiya mo gid no. Tama na nga nangatag mga kamida. Anong natag nyo? Mambal na. Untatana na eh. Nagligad nga opening sa Dalom, dagin pa invite man kamo subong nga ibatis baba wala. Okay. Salamat kita K5 Kim. Sige kay 5 Jan. Merry Christmas nandara sa makabaton sa Pasko sa mga officials nga allegedly patawag na nagpitik kumbaga ng ayuda sa AX kay mapaskuhan gid sila sang kaso ti amugad kay 5 Jan budlay lang basta kag nami gid bla deson so may mamit lang sila nga mataas nga official deson nami bla kung pag dakop sila deson dakpon sila kag pusasan bla kag kuan naman kag pasakaan gid dayon kaso nga anti-graft lan violation sang Republic Act 3019 Anti-Graft and Corrupt Practices Act. K5 Kim, salamat gid. Sige K5 John, report po diri sa Patrol K5 Makoy SPH. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Maligayang Pasko, sabi ng TV, pero gutom pa. Why na kita time? Balik kita sa Lunes ha. Sa ngalang Sandamen, man of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5, Jan Sapio. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM.